Kanal. Kanal lagi. Anita diri apasta kong. Apasta kang papa kong. Dali. Apasta ni papa kong no. Kung. Ha? Basig nanguha pa si papa og kuan. Pinya. Naana pud ta diri balik na pud ta diri kay manguha ta og pinya kung naay hinog tapos magsundo pud ta kang papa nga nananom og pinya nga haway. Uban si Kungkung. Aray ko. Lisod ang dalan. Hangak. Daghan na sigurog na tanom si papa. Kaluoy wala na ubanan kay naa ako'y gilakaw. Kanila gining na malagi kay pamutol pa diri nga kahoy oh. Kisa may nagabas ani. Nganong naa naman lagi ni diri sa dalan? Kisa may nanguha dayan na diri. Ha? Lagi ba nganong naa naman na di asto nga? Unsa man wala man koy wala may klaro. Kung aray ko dakin asanon ko. Pa! Relax ay kapoy. Pa! Ay palabi diha. Ha? Ayaw in taon palabi. Balik na pud ta diri. Ayaw pagpalabi ba? Ha? Bago pa mi nakauli. Dito ko og kuan liangga. Palabi diha nga. Ayaw na pag taon sad. Uy, unsa man na uy pakyawan. Ayaw pagpalabi ba? Ha? Lighter bawa na kada. Wala. Sus, Ginoo ko nagligid-ligid sa lupa.